Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Puji syukur kehadirat Allah, teriring selawat dan salam ke junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita hormati bersama Bapak Ketua MAA Nagan Raya beserta para wakil dan staf-staf dari sekretariat. Juga Pak Saibah selaku ketua rombongan kami datang dari MAA Provinsi dengan Adinda Arman dan Nanang yang ngambil dokumen Nanang. Alhamdulillah hari ini bisa pulang kampung, walaupun akhir-akhir ini memang sedang di kampung menuntut tugas seorang istri mendampingi suami yang sedang berjuang. Tapi ini memang murni dinas luar, Bang, ya. Ya. Dinas luar, kena di kampung sendiri. Alhamdulillah, kadang kita minta pun susah untuk dapat di kampung sendiri. Tapi insya Allah untuk kampung-kampung lain ka biasa aja. Pertanyaan Ibu Nasiah, kamoe, Pak, sama-sama di Aisyiyah, barô jih watée lôn ka Disdik inoe, nyan gurée nyang paling aktif lah. Bapak Zubair ya dulu ya. Awai meuduri ya, baik. Ya, banyak beberapa yang dari pendidikan ni, termasuk Bu Aida, na lôn deungoe-deungoe droeneuh. Terkait program Putroe Phang, walaupun secara struktur di 18 nyan hana, sebenarnya tanyoe na i dalam nyan. Maka jih lam peutua peuet nyan harus na inong saboh. Jadi na beberapa gampông taeu hana ureueng inong ka. Jadi droeneuh sebagai Putroe Phang di kabupaten, jeuet droeneuh ngawasi nyan watée rekrutmen. Beuna dari kamoe lhée droe, 30 persen. Ya. Jadi na gampông lôn kalon na nyang hana ureueng inong. Nyan alasan jih, pakon Teungku hana ureueng inong nyoe peutua peuet, payah that malam-malam, Bu, watée mendadak tapakat ini, ini alasan saja. Tapi hana, hanjeuet alasan nyan karena sudah peraturan, Bang, 30 persen itu harus ada perempuan, nyan jeuet neuawasi. Itu dalam secara aturan, bék langgar. Bapak-bapak nyoe meunoe, harus na tanyoe pingat, kon hana geupeureumeun. Tapingat lé tanyoe, Pak, na hak kamoe inan sidroe. Nyan lagée nyan Kak Nasiah dan Ibu Saripah, ha. Malah di KIP Nagan Raya nyoe, lôn kalon man limong ureueng agam. Hana ureueng inong. Nyan sebenarnya bisa Ibu buat somasi kah sejenis, tapi sebenarnya sebelum diseleksi ya, bahwa na hak tanyoe inan saboh, Pak. Nyan keras that aturan jih. Bak Panwas atau Bawaslu, nyan harus na ureueng inong. Nyan jeuet tanyoe Putroe Phang peugét rekom. Lôn kalon KIP limong-limong, man limong inong, man limong agam. Alasan hana mampu. Watée lôn timsel di Pidie, timsel, jinoe timsel jameun tim ad hoc nan jih. Nyan bu kan, ya ureueng inong lôn cok mandum sari-sari ureueng inong, berkas nyan lôn seleksi. Nah, di awak ureueng agam nyan peuet. Jadi hana lôn jampu. Itu hak-hak dari Putroe Phang. Itu yang secara aturan. Yang secara adat budaya, nyoe Ibu Aida paih that jak keunoe. Nyoe le that ka melenceng dari adat, warisan leluhur. Baik mulai dari pertunangan, mulai dari meminang, nikah, sampoe bak adat pakaian, Bu, itu peusijuek, udah lari lah. Padahal bukunya ada, Bang, di provinsi ada buku. Buku-buku petunjuk yang sebenarnya, adat-adat itu, baik Nagan Raya, baik dari Aceh Barat Selatan yang lain, apalagi dari Aceh Tengah sekitarnya beda. Nyan na buku. Mau jih tanyoe nyoe cit beulaku buku nyan. Modern boleh. Taikuti modern boleh, tapi nampak jih nyan lagée sunting-sunting, mami, ya. Sunting nyan kon lé sunting Aceh asli nyan. Malah ka leubeh keu sunting tanyoe di Sumatera Barat nyan. Nyang sunting nyan jinoe pakai. Jeuet tapeugah nyan pakaian adat, tetapi jangan pakai Acehnya. Nah, tapi kalau mesti judulnya ini adat budaya pelaminan Aceh, nyan harus Aceh. Jadi cara peusijuek nyan beujeuet tanyoe Putroe Phang nyoe takalon, kamoe ideh ka padub goe, kamoe usul, untuk pelatihan para nyang pungui-pungui dara barô, nyan nyang lagée Gedung Yusriah, Gedung Amel, gedung nyan, nyan kamoe peusapat, diskusi. Oh hana geudeungoe cit, jeuet peugét sebuah rekomendasi kepada pemerintah bahwa kalau adat Aceh begini peutron, begini peuminang. Jinoe ka takalon nyan watée tunangan, padahai tunangan dalam adat istiadat Aceh hana nyan, bék salah. Nyang na cahrot, nyan baru intat meuh, nyan intat tanda, nyang na nyang nyan. Nyoe intat tanda nyoe ka jeuet keu tunangan jinoe. Jadi watée tunangan nyan takalon, calon dara barô, calon linto barô ka troh bak rumoh nyang keu hana nyan. Nyan jeuet tapeugét bahwa nyan salah. Lagée nyoe lom nyang paleng lawét nyoe, meunyoe meuidang nyan, ba idang nyan, kan transparan nyan. Deuh, peue-peue nyang iba nyan deuh. Di Banda Aceh ka na kanun. Bagi linto barô yang membawa idang tidak tertutup, tidak tertutup, tidak diterima oleh linto barô. Jeuet tatulak. Ha, nyan na kanun ka Banda Aceh nyan. Ha, tanyoe meunyoe na ka na inoe, alhamdulillah, meunyoe gohlom na, nyan peutropang usul keu Pak Ketua, nyan hana le habéh péng bu peugét-peugét peraturan nyan. Ha, nyang paleng le habéh péng, misal jih, tanyoe peue makanan khas nyoe, peunajoh Aceh nyang warisan budaya nyoe, bék gadôh bu, lagée nyoe kan, maaf nyoe, nyoe hana meusaboh nyoe. Peunajoh Aceh. Ha, nyoe jeuet direkom setiap acara Pemda, setiap acara Pemkab, Majlis Adat Aceh melalui Kabid Peutropang menyarankan untuk menghidangkan ini ni. Menghidangkan, ya, nyan usahakan. Ha, laén lawét nyoe keu na cit tanyoe secara nasional, secara internasional, beunalah warisan budaya tanpa benda atau warisan benda, nyan lagée karah rayeuk nyan ka hana bak laén nyan. Nyan jeuet nusul bak Dinas Budaya Pariwisata melalui MAA untuk mendapat hak paten, bék sampai icok lé nanggroe gob laén, bék icok lé daerah laén, bahwa karah rayeuk nyan ata tanyoe Nagan ka geupeugah ata awaknyan. Ha, lagée boh iték crok nyan. Padahal meunyoe di Pidie takalon, boh muleng ka ubé noh hagai. Tapi geupeugét teuk, peue bangai tugu, tugu boh muleng ubé raya. Pakon han tanyoe di Simpang Peuet nyan, boh iték crok nyan beuraya jih. Ha, meunan. Jadi hana icok lé gampông laén khas-khas Nagan nyan. Nyan bu peutropang. Jadi dari makanan, dari sistem perkawinan, nyan tanyoe. Pulom na bencana-bencana, bukan? Nyan jeuet peutropang merekom yang dibawa untuk pertama ini, maaf Pak ya, sepertinya Softex ibu-ibu, pampers anak-anak, nyan bapak-bapak tidak terpikir. Kalau di dalam kebakaran dadakan orang mengungsi, banjir dadakan orang mengungsi, hal yang dua itu jarang terpikir. Jadi tanyoe peutropang lah peuingat. Nyan bék Indomie-Indomie mantong, bék bajée-bajée mantong, bék jakrong mantong. Keu kamoe aneuk miet ngon mamak-mamak, nyoe neuboh. Ha, nyoe jeuet rekom ka. Jeuet nyan, nyan hak tanyoe peutropang. Selain lagi jinoe nyang marak peue kekerasan terhadap perempuan dan anak nyan, jeuet peutropang ka ikeue. Nyan meunoe lagée tujuan kamoe jinoe na, sengketa adat. Meunyoe bak adat, kalau lebih besar malunya, sebaiknya dengan adat diselesaikan. Misalnya pelecehan terhadap anak. Anak ini kan masih panjang perjalanan hidupnya. Kenapa kita langsung masukkan ke media? Anak ini dilecehkan oleh ini, umurnya, namanya langsung. Oh, namanya itu disamarkan, nyoe ditakengon, cit dipinah nyan aneuk nyan. Dirubah akte kelahirannya demi masa depannya. Ha, bék bagah that bak media, bék bagah that bak polisi. Nyang peue, nyang terdakwa jeuet. Nyang terdakwa nyan cit bak polisi laju, beujeuet cit usir dari daerah ni secara adat. Tetapi nyang korban nyoe talindungi, Bu. Lindungi dia malu, masa depannya masih panjang. Ha, nyan kon lam agama pih cit yue peusöm. Ha, termasuk kekerasan dalam rumah tangga. Bék cukéh lé lakoe bacut, ka meulapor. Ha, tanyoe tateungoh tapeugét-peugét, geuhan ka gét lom. Ya, nyan jeuet peutropang, peugét penyuluhan-penyuluhan ngon ibu-ibu desa, peusapat inoe, inoe lagak that nyoe teumpat. Nyoe na tempat yang representatif ni, Bang, untuk jeuet hôi keunoe, awaknyan jeuet menggunakan dana desa, Bu. Jak keunoe, ongkos awaknyan jeuet menggunakan dana desa. Bisa itu pengembangan sumber daya manusia ada dalam dana desa tu. Nah, itu Putroe Phang, Bu. Jadi Putroe Phang nyoe aloh, buet nyan aloh nyang hana deuh di bapak-bapak. Tanyoe pih ingat. Nah, maka jih tanyoe hanya 30%. Ya, Bu, ya. Tetapi efeknya itu besar. Ha, seni-seni, seni budaya inoe neukalon nyan. Peue nyan watée manoe pucok. Manoe pucok pakaiannya jangan begitu. Pakaian manoe pucok jinoe keutat, ngon bak igoe nyan cit. Watée di-syuting dari likot, Bu, kan, semua aurat keluar. Nah, itu boleh, Bu, direkom. Kalau bisa pakaian Aceh saja. Pakaian Aceh tu ndak berbentuk kita, Bu. Cit, apa, sôk luweue sikan, pakai ija krong. Nyan meunyoe puta-puta grup-grup nyan, Bu, hana. Hana deuh membentuk dengan ija dari karet, Mami. Kan saya lihat tu. Ha. Dan satu lagi, seumapa. Seumapa bék ureueng inong. Hana dalam adat istiadat seumapa ureueng inong. Peulom sambot-sambot lam perkawinan, nyan bék. Nyang bék-bék jeuet, Bu, dilarang gitu. Tidak ada adat, tidak ada dasar. Dan boleh, bukan hukuman, Pak, ya, diperingati bahwa seumapa itu tidak ada orang perempuan. Di Nagan nyoe na lôn kalon lam, apa, lam TikTok, ureueng inong. Malu juga saya, karena rencana kalau Pak Tarmilin itu terpilih, saya usul sama MAA provinsi, jadikan Kabupaten Nagan Raya ini percontohan adat. Kenapa? Ini apa, hidang meulapehnya itu tidak ada tempat lain. Ha, karah tadi yang besar tidak ada tempat lain. Cara makan kita pertama sampai ke dalam suatu apa, ke khauri, geubi imameh ilée kupi ngon kueh. Ha, nyan baru dudoe kai tarék nyan baru jok makan nasi kan. Nyan hana bak laén, Bu. Jadi phon-phon kawén Bang Tarmilin watée geuidang nyoe, geuidang nyan, lôn jieb aju, pajoh aju beutroe. Nyan watée geutarek, "Aduh, Bu, aloh, taruh di mana ini?" Nyan hana bak laén. Jadi kita pertahankan untuk bisa mendapat satu penghargaan dan hak paten. Banyak sekali. Bu, beuh? Nyan pokok jih urusan tanyoe bapak-bapak. Hana geuteupeue nyoe kueh teuh, kueh adat, nyoe kueh. Hana that huköm. Termasuk ibu-ibu kalau jadi juri. Juri di perlombaan PKK tu, Bu, saya lihat banyak tidak berlatar belakang Putroe Phang yang tahu budaya. Jadi pemenang teuk kueh lapéh, kueh lapéh nyan hana adat tanyoe. Ha, walaupun kueh lapéh nyan secara adat, cara jih meulapéh, tapi caranya adat istiadat. Ya, Bu, ya, peusijuek juga diperhatikan tu, Bu. Peusijuek saya lihat ada yang duluan breuh padé, sipeuet breuh padé, ada duluan, apa, tepung tawar, ada yang gitu. Itu, Bu, ditata lagi. Ditata lagi, di mana-mana ada peusijuek, boleh dibilang sama Ibu Geuchik, Ibu Imum, cara peusijuek sebenarnya ini, ini yang dibaca. Kon breuh sipeuet mantong. Na bacaan dalam sira sipeuet. Ha, nyan, weh, termasuk teumeutuk-teumeutuk, peugah jinoe teumeutuk peue, bak aneuk meunari nyan hanjeuet, hana masalah nyan. Nyan seudeukah aneuk kali dihibur tanyoe, tanyoe geubi ranup, meudoa, tajok teumeutuk keu biasa. Ha, ladum nyan dipeugah hana lam adat. Jeuet nyan. Ha, jeuet nyan cit ka troh bak tanyoe, kalau ka seudeukah, apa? Ha, demikianlah dari Putroe Phang lah. Ya. Lebih kurang mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.